Kwkhwng lorsa bai ta paijadi, waksa masa bai ta phaljadi. Patal kongni khwiyo nwng ta kwlai, rangno mokol chini ta kasledi. Maidu tulsani bagwi hano ta phaldi, bwsarokni thinangno ta phaldi. Bubagrani boyarno ta kiridi, bubagrano khabai poito khlaidi. Jeswk phano kasudi, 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 jeswk phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbaiwi bubagra. Phaiphinai. Oh, phaiphinai. Thansa phaiphinai. Bubagra phaiphinai. Rang puisa jinaniya, achukthaini bagwiya. Kebono phan phunuknaniya, party sarty hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi. Chini sini mungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jeswk phano kasudi, kasudi, kasudi. Jeswk phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbaiwi bubagrale. Phaiphinai, oh, phaiphinai, thansa phaiphinai, bubagra phaiphinai. Belai hambai, tini chini 19 Amtoli Golaghati constituency, as a candidates, Tipra Motha, as a Bubagrani blessing, tini chwng duita VC, kaisa hwnkha hwnkhe chini Chikonsora VC, phungni 9ta ni simi chengjakmani, tabuk jora chwng Chikonsora VC painai, Latisora o jaga o rally khaikha. O jaga chwng door to door bo khainai. Boni bagwi chwng tini o jagani borok rok bai malainai, chwng tini oroni warriors rok malainai, kok lam salaikha. Tei chini booth office chwng o jaga inauguration khaikha, chini MLA, chini Nakhathungni yaktwi. Chwng Chikonsora tai Latisora tini cover khaikha, khwna Doirampara tai chini Omrendra Nagar duita tongo, chwng abo 9ta ni simi khwna chengnai. Tamni hwnmale sanani muchungo chwng saimano chini dominated area, nini Golaghati je satta VC, chwng saimano oro swrai swrai, kunu CPM, Congress tei BJP kwrwi, boni bagwi chwng oro hopefully chwng o jaga 100 ni bisingo 99 no chwng vote mannai, 100 bisingo 100 hinwi mano. Boni bagwi ang belaino tongthogo tai chini warriors rokno ang hambai rwna muchungo. Chwng bwskangni 12 tarikgo chwng vote chini Tipra Motha Andhra Somari o joto vote rwui dakti khe Bubagrano kwplai khairwna bagwi ang joto thani koimung yapharo. Chwng saimano tamni hwnmale chwng je samung khaimani ground o a samung result chwng just we are going to get, just wait and watch. Chwng result kaham no mannai. Tai not only Amtoli Golaghati, Amtoli Golaghati already pass no jaga to. All over Tripura bo chwng out of 28 seated, chwng more than 26 rok cross khainani ang, I hope. Omai. Kwrwng kwrwng nwng onek jaga visit khaikha, Bubagrani khoroksa chongjak wngwi, bo bahai rok jwngjal nukha Tiprasa rokni bagwi? Na, actually Tiprasa area to chwng saimano basically, bishes khe road construction and water resource omo to important. Tai schooling ni je bepar, schooling to chini Tiprasa area to schooling kaham kwrwi ba building construction kaham kwrwi, omono twinai ang samung khainai prothomoto, kok salainai, tai road construction, tai water resource, taibo chini student rokno, bishes khainai chwng chini generation bagwi chwng uansuknani nango. Chwng to fight khainai tongo Bubagra to generation rokno je mwthangnani bagwi chini ha sekjak tongmani, omoni bagwi je chini Bisram Ganj hai jagano je Nogor Panchayat tlangwi tongmani, abo belai kheno uanama sincha bepar. Omono twinino ang sanani muchungo, lukurok uansukthung, BJP je tini Roman script no kasuo, ha? Chini hano bo ereng ereng Bisramganj no nogor bonje swnamna naio. Hingke omo khe Latesora tini najakya tamo kok tongba? Latesora bo khna nai mano, tabuk twrwk twrwk yang Porimol Chongmandi habwi tongo. Khna Choni Thakur nanai, Choni Thakur namani pore Latesora bo nanai. Omo chwng jodi thangsa bubagrano thangsa o jodi bachaya hingke Tiprasa thangsa hingke kintu chini future khe belai no uanama sincha kintu party no torjak kha hingke. Nwng bidai hisab tei, tini jora tei je bubagra bai chongjakno logi rwi tongo, bobo hai nini philok kisa sai khna rwgwi di lukurokno. Belai khe hambai media takhuk chwngno. Tini 27 tarik March 2026 khwna hwnkhe withdrawal ni din 28 tarik. Nomination submit khai scrutiny paimani pore election campaign ani omono puila, miya khe to jora rwi maliya samung tongmani bagwi. Oro 26 ta VC tongo, 19 Amtoli Gulagati o. 26 ta VC o no chini 90% ni above chini supporter, chini stronghold tongo. O jaga chwng kunu uanajaknai kwrwi, thangnai 2021 o bo oro khub margin kwbang, 19,000 ni moton margin manwi oro chini agini chini MDC borom gwnang Umashankar Debbarma pass khaijak. Omo tei sanani kwrwi taklai bubagrani hawa, bini flow, bini wave je kai tongo abo sara Tripura o. Aboni bagwino chini bororok sao alliance wngkha hwnkhe chajakya, alliance wngyawi ekok babe bachamani chajago hwnwi a kokno no respond rwi bubagra alliance bo thangliya. Tamni hwnkhe chini main hwnkha hwnkhe chini dabi dawa sa asol. Dabi dawa implement wngyawi, accord implement wngyawi, tamni le chwng charo seat simi bagwi nalainai ba. Abo chwng public thani tamo kok sanai ba. Omtwi hini sajakmani pore bubagra bai alliance thangliya, alliance borok kokya. Chwng khe chini lorai ni bagwi, chini existence ni bagwi, chini future generation ni bagwi, boni bagwi, guarantee rwnani bagwi, tei land right ni bagwi, chini ADC o chini land right mayang tongo direct fund ni bagwi, kwbangma dabi tubu, political right, economics right, cultural right, language right, bebak right rokni bagwino bubagra saya koi lorai khai tongo. O lorai no manjaknani bagwino o election campaign bo omo bai jorito tongo hai se. Tamni hwnkhe chwng bubagra no nai kwplai khai mankha hwnkhe agami dino chwng 28 tarikh o chwng birat ekta chwng important rwjaknai, kendro sorkar ma uansuknai, ADC o sorkar tongtwtwi se BJP rok khomota phaimaya, oro Tipra Motha se khomota phaio, abo borokni shokti sara 2028 o tei khomota phai manglak, abo hai hwnwi borok gurutto rwi chini dabi no dagi dagi borok implement ma khainai. Aboni bagwi no ang koina muchungo chini apamor chini jonosadharon chini borok rokno vote orai porai khaiyawi yang edik sedik khaiyawi chwng bubagrani naharmung bubagrani thansano naisigwi andro sosino vote rwi kwplai khaina nangnai. Hai khe se chwng oro rang puisa bo lub khaiwi, omo hai khe lub khlaiwi, bibhinno rokom lub khlaiwi chwng aro lubo kwlaijaknai ya. Borok to onek kisu phainai lub, prolobon khainai, temptation phunuknai, a jaga kwlaiyawi chwng andro somar khabono vote rwi kwplai khaina nangnai chini prarthi. Oro agi bo record wngwi pass wngjak, taklai ba record wngwi pass khainai, abo tai kunu kok kwrwi. Oro yang Gulagati constituency oro satta VC khopjakna, Takarjala duita, noita kao. Ayang ani constituency o khopjago noita, tai satta tongo ayang Boxanagar bai Nalsor khlaiwi, Bishalgarh khlaiwi. Hwnkhe a rogo bebak digini kaham, tini Chelikhola rogo bo ano phone khai tongo kaham mangno aro, teibo borok birat BJP ni kwbangma twi se join khainani bagwi sahorwi tongo. Borok abo tai kok kwrwi, chini tabuk campaign choli tongo. Haiphano chwng kaham to kaham no, haiphano borok wng thani kisa kisa nukjagwi phano phaiya hwnwi se chwng omo khaimani. Chini aro chwng campaign khai ahai nogo saklai rwma bai simi wng thango. Kintu abo hai khe wngya, nirbachon ni kaisa prochar ba prochar khaina nango. Borok thani thang nukjaknai, borok thani sinimung rwna nango. Baksa bono siniya tongkho, baksa mokol kwtal tabuk candidate wngma ba bini mwkhang naina muchungo, bini kokthai khuktwi khwnana muchungo. Bono bagwi chwng tabuk door to door campaign khainai. Tini oro door to door campaign khaimaliya, abo next time rok phano khaidi. Karon 26 ta VC o duita VC khe cover khaikha hwnkhe se 13 din nang thango. A jora kwrwi hai se. Boni bagwi short short khlai phano nukjagwi phano ma khaichinai hai se. A jora campaign khainani jora maliya. Bidhan Sabha bahai ani jora o 12 din somoi mano. Ani to haiphano noita VC si. Omo le 26 ta VC. 26 ta ekta VC cover khainani salsa nang thango. Hwnkhe aswk VC kwbangma 26 ta VC o khaina khe 26 din nango. A jora manya, o jora komni bisingtwi khangwi akoi borok thani thani khulumung sanai ashirbad sanai chwng bwskangni 12 tarik April o jotono no ang koina muchungo andro somar o vote rwi daki daki phung achugwi thangwi vote rwi kwplai khainani bagwi bubagrano kaisa sokat rohornani chini Amtwlwi Gulagati Bishalgarh sub division bisingo oro kaisa chwng bubagrano sokat rohorna bagwi jotono ready tongbaidi, jotono khao chubui ready tongbaidi hinwi ang o kobogwino ang jotono no abo jonosadharonno ang ani message rwna muchungo. Hambai.